Hola niños, bienvenidos otra vez a DCTC en español. El día de hoy haremos una paleta Play-Doh de Peppa Pig. Aquí tenemos nuestra paleta ya terminada, hecha de Play-Doh de Peppa Pig. Si les gustó este video y les gustaría ver más con paletas de diferentes personajes hechas de Play-Doh, no olviden dar deditos arriba y suscribirse. Esto fue DCTC en español.